Naalarma dagiti bumarangay ti sitio Paa, Taleb Bantay Ilocosur. Gapo tinakita dati may sa abangkay tilakay. Ti unig ti pagtaingan ni Lisa Paa, nga agnaed tinasaumet lang a lugar. Sigon ken Paa, agarup alas 5:15 ti bigat nakita tinasao abangkay. Ket dita anapan met a nagpatulong iti ipagnan. Tatailangan sir ta aglutok kumati kanimi kinatuubing ko paskidak dati paglutwa tumalyawak. Nagalanganak sir ta apay adamo kaslakwat yung tirwangan ti banyo kunak ti panunot ko. Gapot nagnervyosa pinukawak dati ipag ko sir. Namuan tinasaw abangkay ket ni Mariano Madriaga, I. Alonso, agtawen ti 69, addaan ti asawa, ken uliteg mismo ni Paa. Sigon ti investigasyon ti biyang ti PNP Bantay, nga indaulwan ni PO3 Javier ken Suku, when scene of the crime operative, nga indaulwan met ni Police Chief Investigator Leonardo Arce, adda dua aparis nga underwear nga iggem ti biktima, nga napapati nga intaray na. Ket ditamet nga imbaga ni Lisa Paa, nga bagi na dejay, nga nakabilag ti uneg iti banyo. Malaksit ti narekobreda apanti, adda donor ti aking kanigid akiday na, ana papati ana pangor ti saan pay ana bigbig nga armas. Aging gara tatta, agtultuloy pay lang ti investigasyon ti kapulisan, tapno mamuan ti usto ana pasamak ken Madriaga, ken malawlawagan dagiti sayang guseng, arom rumwar. Ni Madriaga ket inala ti St. Dominic Funeral Homes para iti pinaka-autopsy na. Para iti press corps, Ryan Pardo.